Etakuwa Kanise mwenyewe pale. Kanise ni Nancy? Yes. Yes. No, yo ni mukari tondu wainaina neigaga hindi amuonete enyitireire gathe. Agagathatha akihara. Kia mutwe. Gagaitaruta. Sati kaihuga. Ako kau ni kafici karia gatia view. No, only. Hey, you know. Is that a soft feeling? Saliva comes out. Of course. Just because of being touched in the head. You know, the ladies' hands are very soft. Yeah, the hands. Yeah, the hands are very soft. Yes. So you might end up salivating just by imagination of what is going to happen next. Na kwe andu momirie moko we ndimenya thina wokeire ku kora andu matuhutagio kaigua moko macio ri ti ma massage difference ya mona ma mukwenjiri ni kindu kinini muno malege kwe mamwe mako malegete gutuika soft twina moko macio no mari coka makiuma uringe makowekeria makowe steel waya mathambie thaburia kuria nyumba riu horo gathukira hau wathukira hau no ngiuka guku high-end ri ni uchemanagia na moko we ukaigua nginya gatutige no horo cio tondu cio tigo turehete tukwaragia horo wa kanisa na ni hongo kwiraga atiriri matithirite ona riu acio metagwo kanisa na akiriu ona ni mathukire muno na ndauga guo tondu waki. You see, thiko ici ni kuri maundu maingi muno maroragwo in a relationship. Especially anake aya na iretu aya. Tau no igwa iretu makiuga ati ukaiwa mwiretu aiga me I can never date the last born. Oguo tu na ndekirire oguo thiini wake. Hao watu wanakuanga tu bisirani. Ti ati ni ari adate. Asa. It's just tondu kwagirira go stereotype. The last born. Nwanyita. Nitakuga atiriri ati last born matihikanagia. They don't go into relationship ndio kuona na ndio igwa kokaigwa gate hawa watu ni kisirani hawa watu sijui na wanataka sijui kubembelezwa sijui agameda kutika pampade no those things maundu macio maugako no riu he maundu maingĩ riu maratonya thiini wake na andu me ihenya-ini ihenya we kata kwena ihenya riho speed iho na ni miena eri tondu mwana o witagwo waru meri naguo renda kurikaria na maundu maya wikite atia weherete withiereire naguo mwana uria ungi naguo ri warite ukite na gikabu nwanyita wena utahererie wena gikabu na kanyamu karia kangi getagwo thebu wanyita kira gataga gaikio ki thebu-ini uguo kogo kwena speed. I'm saying this because somebody here must oguko araugaga kauga atiriri ni aradetire a lady for 2 weeks for 2 months meri eri and it happened ararwara tonsils ndika ni we tonsils gai isi cia mumero ndikwa andu cimbaga ikarehe mbara bio akagia na fifa akagia na ndwi ciathire cikurukire ni tonsils na tonsils ri ni kinyuagirwo antibiotics igakatia igathira tiguthira ni kuhona ihonaga ikahona cikaragoha andu aria maikaraga makirwaraga tonsils ni kuri andu marwaraga na ona kwicieragwo no nginya irutwo nwanyita ciarutwo ndimenyaga no nyende kuhoji mundu kana igwa micamo urutitwo nyamu icio era njira angicuna ikairia mundu ri kana igwera ricamaga no twanaigua ati nyamu icio nĩciteithagia mũndũ aigue mũcamo ndiũĩ ũhoro wacio wega no njere kũhoji mũndũ no ngĩrongoreria mũcamo rĩrĩ ũkũmũrehera mũndũ ta mũthoni cona mũthoni kai tũrĩ aracama atĩa rĩrĩ ũkuona tukimenye riu cia ararwarire tonsils wiki igiri na ndetete muhiki mieri igana mieri iri na ithe to ukinyua kiria dawa antibiotics na konaga ihinda riri arwara ri muhiki uyo nake ri ni ambiriria kugea na uregevu ena kagosiro keho ndarenda miario miingi itumana ni akimwira ni amwira ndaraigua wega ena tutawa here and there na ni uki antibiotics wena antibiotics ndagitari ndi akwiraga ndugagikunde ona ndugatinde ukiuma tondu wahota gutuika tempted gwika atia gukunda ugikare nyumba nywe ndawa na ningi tonsils cieruo
especially when you are swallowing. Yes. They are very painful. The tiguo. So, for those 2 weeks, arare kiriari. Arare murwaru ri. Na githe ndagicoka akihona. Riu akiona ni wega ete muiretu magike atia. They pick up from where they left. Yes, monane. No, by the muiretu ndamuoire thimu. Ndamuoire thimu. Agicoka ikumwandikira message. No ni muiretu ni amucokeirie message. Akimwira mimi si dating watu wanagojeka gojeka. Kwa ndakwira atiriri. Kwina ihenya riho. Rio kandeti mundu rahero thi at least afahuria. Onera andika ne guikara indoors. Simaigire maga kona na simaigire akakura. Ni aka move on to the next. Adiriri ora ti movie. Ndwe merimu ya tonso mundu ni aroraga. Yukona no age kuhikira mundu tonso. Yes. Ekona ore aikone gwe amugi oguo ri. Aiko tonso ndwe tonso si byo irakunyita ore omugima ni kuga muri ona cio. Yokumwira mimi sitaki mtu anagojeka gojeka. Adora mego marenda kavokue. Ate muikala wikigire mutaro na tondo awe na ngai. Ali gone takio. Ako dismiss. Ako dismiss. Yes. Rohoroge katia. Ugathira. Na maisha mage katia. They move on. Yes. Todo there is no conscience anymore. Ne kuga okirauga atiriri. Utire thamiri anymore. Ne kuga okirauga atiriri. Uri oroka ndaroka gukwenda. Ti gukwenda arakwenda. Arenda roboti. Arenda roboti. Tondu riu agiko wikigire kwa kuona ne gutuma mundu umutene ikono amwe ne kurara warwara ri. Warwara. Kwaga kuona na wikigire ne kura waranti wi agute. Edi. Kugo de kuha hati wendo wariho. Either kuona na guku hari kire giatumaga akwende ni undu wa kuona na guku eheria kigo kiu kwendo akenagio kindu kia mukenagia hari kuonana either mugitigana yes hari kanyamuri muikia ni ukumuthuka ni ukumuthukira kindu yes umurengere kondo kena nduma na ngwaci na marutu ayo wakora na ikara wiki igere yes ngaraguo ndangitoria atrathukeirwo ina ndiramenya tonso cine igucoka ringi agakwandikira mr mtu anagojeka gojeka athiriri thiko ici gutikoragwo kiu thiko ici kiugo wendo guti mundu ungi ukauga ati niguo ndiraigua undu ucio niguo ndiraigua ati uria ndiraigua ndingihota gutariria na ciugo aya matire barute ku bageruta ku ire roka ukaigua undu uraigua thiini waku ndungihota kwira mundu okoro umbite na muranga munyamu ucio tigagirwo ruiru haria hakairwo no nahu hakairwo hau ni hoteyagirwo ugatonya Nairobi wi fresh yes okoro kumite na guku kiria ri na guku twitaga na Naikuru na kou ri no na haria twitaga kiria haria twitaga switch hau yes wa mari muru atonya hanini ukawehereria hau ukaingira Nairobi wi fresh kuja come as you are ego you define what this is written ego ni muru aragora mistake mtu anagojeka tondu ti wendo ngite gwetha Nairobi kiria arenda hari mionanire yo ri kiria aretha arona na higo motuka ni muonana yes either ni company ukamutwara kundu agagithia kihinda kaigana ti company ni kiria ti company by the way ni horo wa guthukirwo is about how gain the gains is all about that yes is all about the gains nothing else yes nothing else no cio rakwira oguo ri ungimuthie wega na kiria na gacanuri oguo umuthie wega karucwire kamwe umuthie oguo ni ukuona ti mundu magu okoro mwe hakuhi nake yes no gikonde tu ahetwo ti mundu magu okoro mwe hakuhi nake no tondu riu ni akiri na bigari na gothaka na ni arakimenya ate oni Simon Katenjira ona ni aramuragia ri ona mari na Simon no aramugiaga ri akamenya thoko ni nene Simon arwara kidogo na ni gautiri akayandikira hai akandikira kata hai life continues
Na kwa ile mtu wako si yule tunajua ni best yangu. Kwani mlifanyana nini? Wewe mtu bure sana. Mtu bure. Mtu hawezi hata treat girlfriend yake. Huyo ni mtu bure. Mtu bure kabisa. Ndio kuona. Ule maisha ugo niguo mareka atia. Maratengera. Gwiraga Ngai ndia guteithirie ugiciarwo gatena tene. Tondu thaa ici ndio uri ongireka. Tani ndio uri ongireka. Ndio uri ongireka riu tondu wa riri. Ingiriraga o muthenya. Okaka kwira muthuri umuthenya igota ingata kuruta wira. Ngegwire. Ino biru ndirenda kahiga karia ka ruwi-ini. Karia kagereirwo ni mai iguru makiria ma miaka 50. Na kario ha. Hau. Kario hau. Utikwenda itheru. Asa. Gutirenda itheru especially maundu makonainie na wendo. Gutirenda. Tondu ni kwagire na competition ya ingirire anenehire muno. Na a very unhealthy. Very unhealthy. Na arume magithio na mbere maritite kidogo. Tondu no witire kurita. They hard and cash. They are spending it with the daughters of na nduramaka without worrying about tomorrow. Wathimura maita meri ri wathimura maita meri. Yes. Rucio kaiguaga kuria uko lakini kahoma kameniweka chini kidogo. I'm down with the flu. Venya hata ulikuwa jana nafikiria hata uliniambukisa. Pole sana. You infected me. Pole. Sasa hiyo ni kitu ya kusema pole. Ebu nipitumie pesa ya hosi. Si kusema pole hapo. Pole.